Mjög mikil hætta í Grindavík af völdum jarðsigs og sprungna sem ekki hafa verið kortlagðar til fulls. Kvikan liggur grunnt nyrst í bænum og kvikusöfnun heldur áfram í Svartsengi. Iðnaðarmenn voru við störf í bænum í dag en hann lokaður öðrum. Innan vinnuvélar og áreiti á iðnaðarsvæði Hafnarfirði dvelur grindvísk fjölskylda. Hún þurfti að skilja nánast allt innbúið eftir heima og hafa fjölskyldumeðlimir sofið á vindsengum og ferðabeddum frá 10. nóvember. Yfirvöld í Pakistan fordæma mannskæðar loftárásir Írana í Sýrlandi, Írak og Pakistan undanfarna daga. Spenna vegna átakana á Gaza helsta kveikjan að árásunum. Alvarlegt umhverfisslys vofir íbúum í smábæ á Jótlandi, aurskriða með minnst 2000 tonnum af menguðum jarðvegi, fjall í desember og hreinsunarstarfið miðar hægt. Tveir dagar eru eftir til að skrá aksturstöðu bíla vegna nýs kílómetra gjalds vilji fólk forðast sagt. Gjaldið á við rafmagnsbíla, tengiltvinnbíla og vetnisbíla. Komið sæl. Kvika heldur áfram að safnast undir Svartsengi og hún liggur mjög grunnt nyrst í Grindavík. Sjáanlegar og faldarsprungur valda mestri hættu í bænum. Veðurstofan gaf út nýtt hættumatskort í dag. Heildarhættumatið óbreytt og áfram mesta hættan í Grindavík og yfir kvikuganginum. Innan Grindavíkur sem áður hætta á skjálftum, raunflæði, sprunguhreyfingum og hættulegri gasmengun. Gasmengun af völdum brennisteinsdíoxíðs mældist í tveimur brunnum í bænum í gær. Teljum ennþá að sé mjög mikil hætt inn í Grindavík, kannski sérstaklega út af þessum sprungumöndunum og jarðsigi sem á sér stað meðan að bara eftir þessa gliðnun. En einnig hætta á gasmengun, svo líka meðan ennþá eru hreyfingar, þá er ekki hægt að útiloka það, þá opnist aftur gosbunga syðst á ganginum. Enn er landris í gangi í Svartsengi, þar safnast enn kvika undir. Benedikt segir lengri tíma þurfa að líða að það til hægt að meta hve mikið landrisið og kvikan er. Tveir sigdalir eru nú í Grindavík sem kvíslast að segja má úr sama kvikuganginum. Minni sigdalurinn vestar og myndaðist í gosun á sunnudaginn. Ekki búið að meta hve stutt niður á kviku í nýja sigdalum því miklar sprungumyndanir eru þar, segir Benedikt. Við sjáum náttúrulega bara að það opnast upp gossprunga rétt norðan við bæinn. Þannig að nyrst í bænum er liggur kvika mjög grunnt. Nákvæmlega hversu grunnt erfitt að segja en rétt norðan við náttúrulega augljóslega alveg upp á yfirborði. Og svo liggur hann líka grunnt alveg undir bæinn. Þannig að kvikan liggur svona undir bæinn en kannski grinnst þarna þar sem að fór að gjósa þarna norðan til í bænum. Já, ég myndi svona að gera ráð fyrir því. Það virðist vera þannig, já. Drónahópur lögreglunar myndaði sprungur með hitamyndavélum aðfararnótt þriðjudags þegar hópurinn var við öryggiseftirlit í Grindavík að kanna hitaveitulagnir. Gliðnun í bænum nam samtals 1,4 metra en sú gliðnun dreifist á nokkra sprungur. Það er greinileg gliðnun þarna og við sjáum það bara á hitamyndavélinni eða sem sagt hitabreytingunni að við erum að sjá þarna niður í jörðina kannski 2 til 5 metra, svo leiðis. Þannig að flýgur drónin bara frá suðri og eftir sprungukerfinu alveg norður gegnum bæinn. Og þetta sýnir mjög vel hvernig jörðin hefur bara rifnað. Næstu mánuði veruleg hætt á því að sprungur opnist meira í Grindavík. Ekki vegna þess að þær eru að gliðna, heldur jarðvegurinn að síga ofan í sprungurnar því grunnvatn skolar jarðveginum ofan í þær og holrými myndast undir. Þannig að það er kannski stærsta hættan í bænum eins og stendur. En ammúti, hún er náttúrulega staðbundið við sprungurnar, hún er ekki hvar sem í bænum, en þá eftir að kortlega ekki almennilega allar sprungur, þannig að þá þanga til að þá verður að fara mjög varlega þarna. Iðnaðarmenn voru við störf í Grindavík í dag, en bærinn lokaður öðrum. Íbúar fá ekki að sækja verðmæti og búslóðir fyrir en það þykir öruggt. Nærri 4 dagar eru liðnir frá því að eldgos hófst fyrir ofan Grindavík og 3 hús urðu hrauninu að bráð. Í dag máttu aðeins útvaldir fara inn í bæinn til að sinna viðgerðum. Heill her iðnaðamanna var við störf í Grindavík í dag. Hópur pípulagningamanna fór til dæmis inn í hús til að athuga hvort hiti væri á þeim. Þetta er mikilvægt, ekki síst til að verja hús fólks og þau verðmæti sem þar kunna vera. Von er á töluverðri snjókomu á morgun sem getur haft áhrif á hve vel sprungur sjást. Lögreglustjórinn á Suðurnesjum segir það þó ekki eiga hafa áhrif á störf viðbragðsaðila. Viðbragðsaðilar þekkja svæðið mjög vel og eru með allan
viðbúnað og varnabúnað til að sinna sínum störfum. Staðan er þannig í dag að óbreyttu hættumati, þá erum við ekki að hleypa íbúum inn í bæinn. Aftur á móti skiptir það gríðarlega miklu máli að svo vinna sem nú er í gangi að koma hita á húsin, að það gangi vel. Þetta hefur gengið vel hingað til og vonandi verður framhald á því. Ekki er farið inn í hús sem talin eru óörugg. Heitu vatni var hleypt á austurhluta bæjarins í gærkvöld og er nú komið á nánast allan bæinn. Það eru þarna hverfi sem eru án vas og vinna er hafin við að koma köldu vatni inn á kerfin. Þannig að þetta er bara vinna sem að tekur tíma, þetta er yfirgripsmikið og snúið en gengur ágætlega. Grindvíkingar hafa þurft að leita ýmissa leiða til að finna sér sama stað meðan óheimilt er að dvelja á eigin heimilum. Frá 10. nóvember hefur ein fjölskylda sofið á uppblásnum dýnum í kofa á iðnaðarsvæði í Hafnarfirði. Í Hringhellu í Hafnarfirði hefur Hanna Þóra og fjölskylda dvalið að mestu frá því að bærinn var rýmdur 10. nóvember. Húsnæðið var upphaflega keypt í þeim tilgangi að vera kaffistofa og atvinnuhúsnæði fyrir vörubílstjóra. Óhætt er að segja að hlutverk þess hafi breyst. Hér er mitt herbergi. Ég er búin að vera hér inni síðan 10. nóvember og búin að sofa hér á vindsæng allan tíman. Sef svona part og part og nótt því að hérna, þetta er svo sem ekki dalvið hrein. Kjörin, svefnaðstaða, en við látum okkur hafa það. Og garðurinn er töluvert frábrugðin því sem flestir aðrir fá að venjast. Áreitið er náttúrulega gríðarlega mikið. Þetta er iðnaðar hverfi, þetta eru verksmiðjur hér í kringum okkur. Hér eru allskyns þungavinnuvélar á ferðinni, hér inn á þessu svæði sem að við erum. Þú slakar ekkit á hér. Það er alveg borin von. Fjölskyldan gat tekið fátt annað með sér en snyrtivörur, myndaalbúm, föt, vindsængur og 2 sjónvörp. Restin af búslóðinni varð eftir í Grindavík. Hanna óskar þess heitt að tækifæri gefist til að sækja meira heim, þá einna helst rúmmin. Að geta verið bara, komur að segja, í öruggu húsnæði, ég, krakkarnir með ásamt dýrunum okkar, með okkar innbú, þá kannski mögulega gætum við fundið einhverja ró, einhvert frelsi. En eins og staðan er í dag þá erum við gjörsamlega föst. Og í rauninni bara ekki með nokkurt sjálfstæði. Við erum gjörsamlega upp á aðra komin. Hvernig tilfinning er það? Það er ömuleg tilfinning. Það er bara rosalega vont. Það er eitthvað sem að ég get ekki ímyndað mér að nokkur maður vilji upplifa. Hún vill sjá húsnæðismálin tekin fastari tökum. Við erum með eignir í Grindavík sem að þeir orðnar verðlausar. Þannig að það er enginn sem að getur farið að hérna kaupa sér húsnæði. Og húsnæði til dæmis á höfuðborgarsvæðinu, það er náttúrulega bara hrikalega dýrt. Einn lést í umferðarslysi sem varð á Vesturlandsvegi í gærmorgun skammt frá gatnamótum við Hvalfjarðarveg. Fólksbíll lenti í árekstri við flutningabíl úr gagnstæðri átt og hafnaði svo öðrum flutningabíl sem kom þar á eftir. Ökumaður fólksbílsins lést. Farþegi í bílnum var fluttur slasaður með þyrlu Landhelgisgæslunar á Landspítalann í Fossvogi. Ökumenn flutningabílana voru fluttir á sjúkrahúsið á Akranesi og fengu áfallahjálp. 5 hafa látist í 3 umferðarslysum þar sem af er þessu ári. Íranar hafa síðustu daga gert loftár á sér á skotmörk í Írak, Sýrlandi og í Pakistan. Yfirvöld í Pakistan fordæma árásirnar og hafa kallað sendiherra sinn í Íran heim. Talið er að minnst 2 börn hafi látið lífið í árásunum sem voru gerðar vestast í Pakistan, nærri landamærunum að Íran. Spenna hefur aukist mikið í Mið-Austurlöndum vegna átakana á Gaza og óttast að þau eigi eftir að teygja anga sína víðar. Íbúar í borginni Khan Yunis á Gaza segja loftárásir Ísraela þar í nótt. Það er mestu frá því Ísraelar hófu árásir í október. Yfirvöld í Pakistan hóta hörðum viðbrögðum vegna árásar Írana. Pakistan reserves the right to respond to this illegal act and the responsibility for the consequences will lie squarely with Iran. بحث پاکستان هم خب بالاخره بارها تذکر داده شده که باید
مانع بشند از اینکه این افراد بیان در ایران و این تعداد آدم ها رو به شهادت برسونند. دوزا طبیعی بود که واکنش جمهوری اسلامی رو داشته باشیم و این موجب امنیت نظام ما خواهد شد، این اقتداری که جمهوری اسلامی داره. En er rýnt í álit umboðsmanns Alþingis í matvælaráðuneytinu. Samkvæmt álitinu frá 5. janúar var ákvörðun matvælaráðurum frestun hvalveiða síðasta sumar ekki í samræmi við lög. Alþingi fundar á ný á mánudaginn og hefur verið búist við að viðbrögð ráðherra verði kynnt fyrir þann tíma. Málið því enn á borði Vinstri grænna. Þingflokkar stjórnarflokkana áttu langa fundi í dag þar sem málefni Grindavíkur voru efst á blaði en staða matvælaráðherra kom einnig til umræðu. Vantrauststillaga á matvælaráðherra liggur enn í loftinu af hálfu hluta eða allrar stjórnarandstöðunnar með þeim fyrirvara þó að málefni Grindavíkur hafi alltaf forgang. Danir óttast alvarlegt umhverfisslys á Jótlandi. Aurskriða með minnst 2000 tonnum af menguðum jarðvegi féll í desember og umhverfisráðherra Dana segir ástandið án fordæma. Hreyfing komst á jarðveginn eftir mikla rigningar miðan desember. Hreinsunar fyrirtæki Nordic Waste með starfsemi nærri bænum og þar hefur mikil eiturefna blanda komist út í umhverfið. Íbúar smábærisins Ölst, suður á borginni Rannes á Jótlandi óttast afleðingarnar. Folkskabstor, det jo lige i nabolaget, altså det lige udkanten af vores lille landsby her. Der folk i byen, der sure, og det kan jeg godt forstå. Altså føler lidt, vi bliver trådt på, lidt at det her, det kunne vi godt have sagt, det ville ske. Unnið hefur verið við hreinsunarstarf á sólarhringsvöktum í rúman mánuð og það hefur kostað sitt, rúmar 40 miljónir danskra króna, jafnvirði rúmlega 800 miljóna íslenskra. Det kommer ikke til at gå ud over den borgernære velfærd, fordi det er jo sådan, at det er virksomheden, der skal betale for det. Og jeg har selvfølgelig en klar forventning til, at virksomheden den tager ansvar for den her opgave. Talsmenn Nordic Waste hafa ekki gengist við ábyrgð á umhverfisslysinu, en ríkisstjórnin hét því í gær að greiða fyrir hreinsunarstarf. Í vonum að geta síðar sendt reikningin til fyrirtækisins. Det er hinsides noget, vi har prøvet før i Danmark. I hvert fald ikke noget, som, som er i noget nyere tid overhovedet. Og derfor så betyder det også, at vi skal arbejde på tværs af styrelser, på tværs af stat og kommune. Jarðvegurinn er enn á hreyfingu og skríður fram alltaf 10 metra á dag. Talið að hreinsunarstarf geti tekið alltaf hálft ár til viðbótar, íbúum til mikillar mæðu. Hvis man ikke ved noget, altså ikke får noget at vide, så bliver man meget irrationel i tankegangen. Så tænker man det værste, skal vi evakuere os, kommer vandet herind, kommer jorden herind. Der er ikke nogen plan om at flytte herfra, men det er da ikke godt for sådan lige den nære fremtid. Þúsundum flugferða var aflýst í Norður-Evrópu í dag vegna veðurs. Mikil snjókom og ísing settu samgöngur úr skorðum í dag, sérstaklega í Skandinavíu og í Þýskalandi. Í Oslo í Noregi lá tíma allt flug niðri og rútu og lestasamgöngur sömu leiðis í norsku höfuborgin og nágrenni. Afar rólegt var á stærstu flugvöllum Þýskalands, en þar var nær öllu flugi aflýst vegna veðurs og viðbúið af veðrið hafi einnig mikil áhrif á flugsamgöngur í Norður-Evrópu á morgun. Kristín Hermannsdóttir, ja, hver er spáin hér á landi næstu daga? Það er að koma smá lægð upp að landinu úr vestri, þannig að það fer að snjóa allt vestanvert landið í kvöld og nótt og hafa verið gefnar út gula viðvaranir út af snjókomu, skafrenningi og þá blindu á Breiðafirði, Faxaflóa, Höfuðborgarsvæðinu strax og eftir miðnætti og svo eftir klukkan 11 í fyrramálið á Suðurlandi einnig. Þannig að það verður ekki gott veður á sunnan og vestanvert landið. Og alltaf ekki ferðaveður þarna, en hvað geturðu sagt okkur sérstaklega sem spána fyrir Grindavík nú þegar staðan er svona viðkvæm þar? Já, í Grindavík er verið að reikna að gæti verið 10 til 20 mm af snjókomu sem komi með þessari lægð og það gerir alltaf 20-25 cm snjódýft, þannig að það verður talsvert af snjó í Grindavík á morgun. Já, og með þeim þá sérst ekki mikið? Nei, þú sérð ekki mikið þegar er snjór yfir öllu. Nei, og engar sprungur? Nei. Nei. En svo hefur líka verið að vegna veðurs, þá getur röskun á flugi og samgöngum til og frá Keflavíkurflugvelli á morgun? Já, þeir sem að hyggja eða þurfa að ferðast eitthvað og fara út úr húsi strax í fyrramálið, þeir ættu nú að reyna að fylgjast með bæði færð og veðri, svona áður þeir leggjast að. Fylgjast með á öllum vefsíðum sem bent er á, en þú fær síðan nánar yfir veðrið strax að loknum íþróttum. Gerir það. Kristín Hermannsdóttir, takk fyrir þetta. En frestur til að skrá kílómetrastöðu fyrir rafbíla, tengiltvinnbíla og vetnisbíla rennur út í lok vikunar. Nýtt fyrirkomulag krefst þess að eigendur skrái akstustöðu bifreiða sinna svo leggja megi á kílómetragjald sem endurspegli notkun bílsins. Skráningu á stöðu kílómetramælis þarf að framkvæma fyrir laugardaginn 20. janúar næstkomandi
ellegar berst sekt upp á 20.000 krónur í lok mánaðarins. Skráning gerð á mínum síðum á island.is eða með appinu island.is. Enn líka mögulegt að skrá sig inn á mínar síður með íslykli en eigendur bílana eru kvattir til að sækja sér rafræn skilríki. Í dag höfðu rúmlega 60% þeirra sem eiga slíka bíla skráð kilometrastöðuna. Nú hafi einhver ekki aðgang að Ísland.is, þá má einfaldlega fara með bifreiðina á hefðbundna skoðunarstöð. Kilometragjald tók gildi 1. janúar. Greiða þarf 6 krónur af akstri rafmagnsbíla en 2 krónur fyrir kilometr af vetnisbílum og tengiltvinnbílum sem eru bílar sem hægt að stinga í samband og ganga bæði fyrir rafmagni og bensíni eða dísel. Hægt að skrá kílómetra stöðuna á 30 daga fresti en minnst einu sinni á ári. Þannig verður til áætlun á meðalakstri og gert upp mánaðarlega. Sem dæmi, aki rafmagnsbíllinn 14.000 kílómetra á ári, er áætlað mánaðargjald 7.000 krónur og rúmlega 2.300 krónur á mánuði fyrir vetnis- og tengiltvinnbíl. Sé kílómetra staða ekki skráð minnst árlega, áætlar ríkisskattstjóri meðalagstur og innheimtir 50.000 króna vanskrárgjald. Komi í ljós við uppgjör að viðkomandi hefur greitt of mikið, fær hann það endur greitt með vöxtum. Nú komi í ljós að hann hefur greitt of lítið, þá fær hann reikning sumleiðis með vöxtum. Fyrsti gjalddagi þessa nýja fyrirkomulags verður 1. febrúar næstkomandi. Rökkun bílastæðagjalda við flugvellin á Akureyri og Egilsstöðum verður frestað þar til síðar á árunum og gjaldtaka hefst samtímis á Reykjavíkurflugvelli. Þetta var boðað með tilkynning frá Isavia innanlandsflugvöllum fyrir hádegi í dag. Áformum gjaldtöku höfðu vakið nokkuð hörð viðbrögð og þeim verið mótmælt. Sigrún Björk Jakobsdóttir, framkvæmdastjóri Isavia innanlandsflugvalla, segir að farið verði yfir þær ábendingar sem bárust meðan annars varðandi gjaldskrá. Vísindamenn í Austurríki vinna að ræktun moskítoflugna sem ekki bera með sér sjúkdóma. Það telst nauðsynlegt að segja moskítoflugum fyrir fjölgandi í Evrópu með hlýnandi loftslagi. Moskítoflugur eru ekki aðeins hvimleiðar af því að þær bíta fólk. Þær geta verið hættulegar vegna sjúkdómana sem þær bera á borðið malaríu og beinbrunasótt. 100 milljóna fá þessa sjúkdóma árlega. Rannsóknastofa kjarnorku stofnunarinnar í Austurríki vinnur nú að því að rækta flugur sjálf til að draga úr vandanum. Fyrst tegundin sem ber smit ræktuð sérstaklega á stofunni. Dann werden die Männchen von den Weibchen getrennt, weil die Weibchen die Krankheitsüberträger sind, und dann werden die Männchen sterilisiert, meistens mit Röntgenstrahlen oder Gammastrahlen, und dann werden die Männchen ausgesetzt. Und wenn die Männchen sich mit den Weibchen paaren, dann produzieren sie keinen Nachwuchs. Þessi aðferð hefur verið notuð annars staðar og gefist vel. Þá telst hún umhverfisvæn og skaðar ekki önnur skordýr. Die größten Programme, die produzieren über 3,5 Milliarden sterile Männchen die Woche und werden in zum Beispiel in Mexiko, Guatemala, Florida und Kalifornien ausgesetzt und das ist eine sehr, sehr erfolgreiche Geschichte. Ja. Vandinn þó ekki aðeins á þessum slóðum eða á hitabeltisvæðum. Með hlýnandi loftslagi eru moskítoflugurnar farnar að bera sjúkdóma til Evrópu í auknum mæli. Til dæmis hafa komið upp 14 faraldrar af beinbrunasótt sem berst með flugunum í Evrópu, aðalega á Ítalíu og í Frakklandi. Und es ist sehr wichtig, dass wir versuchen diese Spezies einzudämmen, bevor sie sich zu sehr ausbreiten. Ungmenni á Húsavík gerði gömlu góðu videolegunni góð skil á dögunum. Þar mátti sjá spólur upp alla veggi, tíkallasíma og fleira sem krökkunum sjálfum þótti framandi. Komið sæl. Nemendur í stuttmyndagerði í Borgarhólsskóla á Húsavík ákváðu í samvinnu við kennara að vinna sögusvið stuttmyndasinnar út frá þeim munum sem til voru. Þar á meðal var gamalt vídeospólu safn kennarans. Hugmyndin vídeolegu var flestum nokkuð framandi. Var alveg eitthvað kúl við það að sjá svona myndir í spólum? Mér bara mjög skrítið að þetta sjá svona spólum. Það maður bara svo vanir að sjá, bara svona sjóvarpsskilur. En sumir gátu þó grafið upp minningar. Ég viss alveg eitthvað, ég hef horft þegar ég var krakki, þá myndi ég oft vera hjá ömmu minni að horfa á myndir í svona spólum. Stuttmyndin fjallar stelpu sem flytur á æskuheimili móður sinnar, þar sem niðurnýta vídeolegu að finna í kjallaranum. Tímaflakk kemur við sögu og fer gamli góði tíkallasíminn þar með mikilvægt hlutverk. Metnaðurinn var mikill og allt lagt í sölurnar. Hillur voru smíðaðar undir spólurnar og logo hannað
en málið vandaðist þegar komaði neysluvörunum. Við fundum þennan kæli og þurftum að græja, þetta eru bara kókflöskur hérna og þurftum bara að klippa út blöð af Pepsi-merkinu og svona. Við fundum líka bara nammi sem að var í alveg eins pakkingum og það var í gamla dag. Notum það bara. Action! Og eins og allar alvöru kvikmyndir endar myndin í bíóhúsum. Já, þetta í leikhúsinu og frumsýning þar og bara allir mega að koma, sko. Og kastljósið verður að sjálfsögðu á sínum stað hér á eftir, Guðrún Sóli. Hvað ætlið þið að bjóða upp á í kvöld? Nú, nýr borgarstjóri Einar Þorsteinsson gestur þáttarins í kvöld. Við ætlum að fara yfir verkefnum sem hans bíða, auk aðdraganda og upphafs hans pólitíska ferils. Svo kynnum við okkur kínverska auglýsingagerð á Íslandi og nýtt dansverk íslenska dansflokksins, fjölbreytt Kastljós framundan. Takk fyrir það, Guðrún Sóley Gestóttir og nú þar Edda Sif Pálsdóttir að segja okkur hvað verður í íþróttum kvöldsins. Við heyrum í strákunum okkar sem eru nú komnir til Kölnar og mæta þjóðverjum á EM á morgun. Bara leiðilegt að horfa á þetta og leiðilegt að greina þetta og hérna voru bara lélegir. Svo heyrum við líka í tveimur fyrrverandi landsliðsþjálfurum, Alfreð Gíslasyni og Guðmundi Guðmundssyni. En þetta er svona fyrsti alvöru leikurinn minn á móti Íslandi og það verður mjög sérstakt. Og við ætlum að rifja núna upp helstu atriði þessa fréttatíma. Mjög mikil hætta í Grindavík af völdum jarðsigs og sprungna sem ekki hafa verið kortlagðar til fulls. Kvikan liggur grunnt nyrst í bænum og kvikusöfnun heldur áfram í Svartsengi. Iðnaðarmenn voru við störf í bænum í dag en hann lokaður öðrum. Innan vinnuvélar og áreiti á iðnaðarsvæði í Hafnarfirði dvelur grindvísk fjölskylda. Hún þurfti að skilja nánast allt innbúið eftir heima og hafa fjölskyldum meðlimir sofið á vindsengum og ferðabeddum frá 10. nóvember. Yfirvöld í Pakistan fordæma mannskæðar loftárásir Írana í Sýrlandi, Írak og Pakistan undanfarna daga. Spenna vegna átakan á Gaza helsta kveikjan að árásunum. Alvarlegt umhverfisleys vofið yfir íbúum í smábæ á Jótlandi, aurskriða með minnst 2000 tonnum af menguðum jarðvegi fjall í desember og hreinsunarstarfi miðar hægt. Tveir dagar eru eftir til að skrá akstustöðu bíla vegna nýs kilometragjalds vilji fólk forðast sekt. Gjaldið á við rafmagnsbíla, tengiltvinnbíla og vetnisbíla. Þá þessum fréttíma að ljúka og nú komið að íþróttum, veðri og svo það Kastljós. Næstu fréttatímar í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld en nýjistu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is. En fréttastofan takkar ykkur samfylgdina þessum afir þessum degi verði sæl. Á RÚF í kvöld. Nordic Beat. Heimildafætti frá 2000.